Salut tout le monde, koman i lé ? Koman i lé La Rényon ? Koman i lé kréol ? Mi èspèr ke tout lé korèk pou zot. Alor, zordi, de koi mi sa parl azot ? Mi sa parl azot in ti pé de la shans. Zot la fine antann souvan lé jan, i parl apropo de dot pèrsone. Ah, intèl na la shans, li na in zoli ti loto. Ah, intèl na la shans, li na in gayar ti kaz. Zot la fine antann, mi pans, ah, intèl na la shans, té, li la parti voiyazé, li la vizit tèl, tèl péi, plizièr péi. Ah, li na la shans, solman, vizit tout sé péi-la. Hein ? Tout le moun la fine antann sa, mi pans. Mé sak mi voudré dir azot, sé ke sé pa ditou de la shans. Le bann moun la fé tousa, la gingn in zoli loto, li na in zoli kaz, la parti voiyazé, la vizit le monn antié. Sé pa de la shans ditou. Zot la kré zot shans azot. Sé zot la kré lé kondision pou gingn tousala. Donk sé pa de la shans. Lé jan la bosé dir, la épargné, ramas larzan, la trimé, matin, midi é soir, la trimé pou avoir tousa. Donk sé pa de la shans. Zot la kré zot shans. Ah, osi, si ou vé avoir dé shoz, i fo ou kré zot shans. I fo pa ou rès la dan out koin, si ou la poin travay, ou rès la, ou atann travay. Travay i ariv pa dovan ou. Tou lé zour, lèv aou, alé voir dé zantrepriz, anvoy dé CV tou lé zour. É ou va voir, la shans va arivé. Mé an réalité, sé pa vréman de la shans, sé le travay ke ou la fé tou lé zour, pou shèrsh di travay, zistoman, ou la réisi a gingn in travay. Apré, kan ou na out travay, pou avoir out ti kaz, pou évolié, ou out ti loto, et cetera. Ou kré lé sitiasion pou ou avoir lé shoz. Sé pa de la shans, non, sé plis di travay. Sé sa, lé jan i voi pa. Le boug li na in zoli ti kaz, domoun i voi pa pandan dé zané, le boug ali èk son madam, le soir kan li ariv travay, le week-end, tout, li pran pa vakans, li la pou aranz son ti kaz ti pé, ti pé. Kan la fini, lé zoli, domoun i di, ah, le boug na la shans. Bin non, sé pa de la shans ditou. Li la travay, sé tou. Ah, osi, si ou vé avoir, ou kré out shans. Ou mèt aou dan dé kondision pou avoir tousala. Ou vé alé voiyazé. Ou na in sinp ti salèr. Bin, épargn tou lé moi, diminié in pé lé sorti é tousa. Ou épargn tou lé moi, ou mèt in moné de koté, bin, dan in an, dan 2 zan, ou nora asé pou alé fé in sipèr voiyaz aou, out madam, out marmay. Apré, kan ou ariv, domoun va dir aou solman, bin, ou na la shans. Sa, i fo atann aou. Voilà, voilà le ti mésaz ke mi voudré fèr pasé. Sé ke lé jan ke néna dé shoz, zot la poin la shans, zot la kré zot shans. Ah, osi, si ou vé avoir dé shoz, i fo kré out shans, mon ami kréol. I fo kré out shans. Hein ? Ou na dé jan, i voiyaz, ou antann, la parti vizit plin de péi. Kan i ariv, ou antann zot kamarad i di, ah, zot na la shans. Non ! Zot la bos dir, zot la ramas zot larzan, zot la épargné. Sé konmsa ke zot la arivé, lé pa toudinkou konmsa, i klak dé doi, é i ariv, na larzan pou alé voiyazé. Non ! Li lé konm ou é moin, li kré sa shans. Mé si aou tout larzan ou gingn, ou klak, ou dilapid tou lé soir, ou sa an boit, ou dilapid, ou la pi larzan pou mèt su koté pou alé fé in bon voiyaz. Apré, kan out kamarad i ariv, ou di li na la shans. Non, li la kré son shans. Ah, osi, kré out shans aou. Voilà, voilà le ti mésaz ke mi voulé fèr pas azot zordi. Sé k'i fo kré zot shans, mézami. Sinon, zot i ariv pa o bout. Voilà. Bon, mi lès azot, mi di azot a bientôt dan in proshèn vidéo. Si zot i vé abone azot a ma shèn, zot i pé, la pa in problèm. Alé, nou rotrouv. Bye.